What's up guys, and welcome back to another video. Video bishi stylish. Welcome back to another video. And this video is exclusively for my Naga brothers and sisters. So I will only be speaking in Nagamese to make sure my brothers and sisters, auntie, uncle, any Naga watching this video would understand. For me, this is a really important video because I want to share my opinion and my ideas on what is happening right now. It will be much appreciated if you stay till the end of the video. Video khotom nohoa tak to comment nokuribi de. Sob hunibi, itu piche de comment koribi. Let's jump straight into the video. Bishi jor para khulis niki? To moi kobo mon ja to, after this, sorry, I might get a copyright strike. After this, itu COVID-19 la global pandemic hua piche de moi ki ki bishi shikibole paise. With that being said, moi kobo mon ja to, itya Nagaland bitor te thaka khan, Nagaland te thaka khan, Naga manu khan, tahan blame kuri ase, they are starting to blame ki kun kun bahar te kam kuri ase, kun kun bahar te puri thakise, itu khan they are coming home now. To itu khan aha khan, itu khan pra to virus ani ase. Like, tahan reason ase to Nagaland te virus na ahibole la thaka to ahi jala, enia blame kuri ase, which I think, I mean, like, hoi, tahan ase, tahan pra ani ase, itu to hosa ase, but then mohan blame kuri bi kam nai. Blame kurile bi ekjon ekjon ke blame kurile to virus to jai jabole nohoi, blame kurile to virus to bhal hobole nohoi. Tahan bi bahar ja to education karne, proper education karne Nagaland te nai. Tahan ki puribo mon jai Nagaland te nai. Itu karne tahan bahar ja la ase puribole. Tahan kam kuribo mon jai hoile Nagaland te job opportunities nai. Itu karne bahar te kam kuribole ja ase in order to feed their family, tahan la family ke support kuribole. Aru kunba to they have dreams. Tahan sapna ase, tahan they want to, like, chase their dreams. Tahan ki kuribo mon jai, itu kuribo mon jai. Hoile bi Nagaland te opportunities nai, Nagaland te platform nai. That is why itu karne tahan bahar ja la ase in order to, like, fulfill their dreams. To we can't really blame them. Mohan tahan ke blame kuri na pare. Itu ekla nohoi na, enika bi hunise ki kunba to, like, they are, tahan ke Instagram model, celebrity, fashion designer, ki ki naam pra mati ase, and then they are mocking them. Tahan ke sorom khelai ase. To with that context, moi kiba kobole mon ja to, like, hoi, kunba ase bahar te city life enjoy kuri ase, khushi khushi birai ase, they are not focusing on what they are supposed to do. Tahan la parents bhabi ase tahan bhal kam kuri ase hoile tahan bodmas kurina birai ase, but itu majority nohoi, some people ase. Aru itu ekjon duijon karne sob ke blame kuribo na pare. Kunba tu nijor la poisa pra, nijor earn kura la pra, they are from the rich background, dhun manu ase, dhun la bacha khan, tahan poisa thaka karne life enjoy kura ase, to kuribo dibi na, tahan la khushi ase, tahan la poisa pra kuri ase, mohan la ki jai? Koa nishina, everybody learns from the mistake. To ek din nohole ek din to tahan itu galti kuri ase, alag rasta ja ase bole, ek din nohole ek din to tahan bujibole ase. Upor wala ase na, upor wala pra sob sabo, to mohan nasaile bi eku nohoi. Mohan manu ase, we learn from our mistakes. To ek din nohole ek din to tahan shikibole ase. Ekjon duijon karne sob ke blame nakore. Kunba to tahan mon dina puri ase, kunba to mon dina tahan kam kuri ase, kunba to mon dina tahan la sapna ki ase, tahan ki kuribo mon jai, designing hobi, modeling hobi, airways hobi, tahan sob nijor la sapna kuri ase, to kuribo dibi. Just don't blame them, tahan ke discourage nakuribi. Tahan bi tohan nishina virus ke bhoi khai, they want to be safe. Mohan to yate bahar, moi bi bahar te ase, to mohan bahar te thaka to, like, tohan to Nagaland te to virus thake nai. I mean, like, safe ase, thakile bi komti ase. Yate to thousands and thousands of cases in a day, 100 cases ulai ase. To mohan bi yate boha to we don't feel safe. Aru racial discrimination bi face kuri ase. Itu karne they just want to be home. You know what I'm saying? Like, tahan ghor ahibo mon jai ase, tahan safe hobo mon jai ase. Itu karne to ahia lahi ase. To we can't really blame them, you know, because after all, kut kut hoile bi ghor to ghor ase, family to family ase, tahan lote thakile to kut kine ki ki bimar hoile bi family lote thakile, nijor la jaga te thakile to that is more satisfactory than being outside. Moi itu koa matlab to, I'm not supporting ki kunba bahar te thakina city life enjoy kura ase, enjoy kuri ase, party kurina birai ase, to enke support kura nohoi. To ekan kunba enika kuri ase koile hunibi, nijor la okat te thakibi. Ek din nohole ek din to ahibo tohan la turn. Aru bujibo titia. Aru dusra kotha, mohan jani ase ki Nagaland te itu COVID cases, positive cases to daily, on daily basis increase hua ase, increase hua ase, hua ase. And then mohan kun ke blame kuribo na jane. And we can't really blame anyone. Mohan manu ke bi blame kuribo na pare because it is what it is. Those who are already quarantine center te thaka khan aru kun ahibole ase, moi tohan ke janai dibole mon jai ase ki social distancing to please maintain kuribi. Train te hobi, quarantine center te hobi, social distancing to maintain kuribi, because that is the only way virus spread hole prevent kuribo parile. Are tohan bahar te virus ke bhoi kha karne ghor te ahi ase koile tu social distancing rakhibi na. Virus ke bhoi kha ase koina ghor te ahi ase hoile bi nijor eman careless ase koile tu kut kut jaile bi virus tu toi laga piche ahibole hi ase. To social distancing rakhibi, nijor la responsibility janibi, aro proper guideline follow kuribi. Titia virus spread hole to alop komti hobo. Moi enika bi hunise ki ita quarantine center te thaka khan pola poli kuri ase, social distancing maintain na kure, ekjon duijon la carelessness karne kiman manu dukh pabole ase. Etu bi tohan dimag te morom para rakhibi. Also, moi etu bi hunise ki kunba raja rani khan ase quarantine center te ki breakfast karne complain kuri ase, etu moi khan nakhai, enika bi breakfast de na ki. Coronavirus pra bi to na, utu breakfast hi mitha wala ase. To chup chap ki di ase, itu khabi. Government khan bi manu iman bishi ase, tan, they are trying their best. Tohan ke comfortably boho diwole, tohan ke proper ki lage diwole try kuri ase. To morom pa cooperate kuribi. Inika time te ekjon ekjon ke blame kurile, complain kurile time nohoi. Ekjon ekjon ke cooperate kuribi, ekjon ekjon ke support kuribi. Titia things is gonna work out. Aru moi etu koa, like, I'm not defending the government. Moi etu koa tu moi government khan ke bi defend kura nai. I'm not taking any sides. Moi kuna side bi loa nai. Government khan bi 15,000, 20,000 iman manu ke handle kuribo na pare. Bahar para etia alop solop, alop solop bi nohoi. Of course, 15,000 manu bishi ase. Etu khan ke bi handle kuribo na pare koile Nagaland te lakhs, lakhs manu thaka kinika handle kuribo? Etu na pocket te bishi luka luki, pocket te bishi saman gusaile etu hoi to. Ki ki hoise, what happened, what so happened, happened, ki hoise, hoise to. Mohan la galti pra mohan shikibo lage. To this is etu ekta phase ase, mohan ke dikhai di ase ki mohan kute lacking behind ase. To let's take this as a lesson. Ki ki hoise tate pra mohan shikibole try kuribo lage. Titia mohan age jabo paribo. Also, moi etu kahani hunise ki Tuensang la bus ekta, passengers khan etu bahar para aha khan, tahan ke test kurise hoile bi result na ola age te, before knowing the result, tahan ene patai dise. Tuensang te patai dise. And later on, piche te jani jaise ki kunba tare etu majo te kunba positive thakise. Etu government khan bishi dangor galti kurise. Bishi dangor galti kurise. Kile mane, moi etu bi hunise ki tahan bus te jam te rasta te rukise, dukan te kiba kibi kini na khaise, etu kurise. To tate ki hoise koile to, tate ki ase koile to, like, likely there's very high chance of transmitting the virus to the other person, shopkeeper hobi, dukan malik hobi, kun hoile bi. To look, etu people kun kun bahar ahi ase, kun kun stranded hoina, kun kun quarantine te ase, to mohan ekta identity ase na, mohan identify kuribo pare, to mohan ekta differentiate kuribo pare, to ki like, oh, etu manu bahar para aise, etu quarantine center te ase, to alop ekta distance maintain kuribo lage in order to prevent the virus from spreading. Enika ekta thakise to, but etia to government bishi dangor galti kurise, kile mane tan, they just let it go. To enika hua to, etia koa nisina Tuensang la passenger khan dukan te kiba kibi kinise, to very high chances ase ki by chance enika hoise koile, tan rasta te kiba kibi kinina khaise koile, etu koa la ase de. Kura nai koile to well and good, but tan enika kurise koile, there was a very high chances of transmitting the virus. To ekbar etu virus to public logote jaise koile to hoise. Etu handle kurile bishi tan hobo, because mohan na janibo ki kun virus loina birai ase, kun virus loina bira nohoi. Etia to moikhan, before that, mohan chances thakise, because mohan jani ase kun kun bahar para ahi ase, kun kun quarantine te ase, to mohan ekta distance rakhibo paro thakise. Mohan ekta, etu manu enika ase, etu manu quarantine te ase, etu manu bahar para ahise, to mohan ekta differentiate kuribo parise, ekta distance rakhibo parise in order to prevent the virus from spreading. Hoile bi enika patai dia tu bishi carelessly tan steps lua tu etu mohan karne ekta threat hoise, bishi dangor galti hoise. By chance etu virus public lote jaise koile tu bishi digdar hoi jabole ase handle kuribole, because we're not gonna know kun virus loina birai ase, kun loina bira nohoi. Enika hoina India te bi alag, dunia te bi sob te enika hoina spread hua la ase, because until and unless etu virus enika ase ki symptoms na dikha tak to, bimar na hua tak to na janibo to virus dhuri na ase. Nagaland khan to Isor morom para bishi time dise, like, God gave us enough time, mohan prepared thakibole, mohan preparation thakibole. The main problem, yeah, the main problem tu selfishness. Mohan, we were only more concerned about moi aru moi la family bachile hoise. Itu la concern thaka karne mohan itya dukh pai ase. Moi itu bi hunise ki itu Tuensang bus ja tu because of the pressure from the public. Kuntu jaga para ase na kobo, I don't want to offend them, but itu public khan para pressure dia karne ki mohan yate na rakhibo, mohan itu quarantine center na rakhibo, itu khan para mohan virus lagi bole ase. Tui khan itu quarantine center la usor te na jabi na. Aru tate volunteers kura khan, tate kam kura khan, ki ki itu quarantine te manu thaka khan ke serve kura piche te hat bhal para sanitize kuribi na, hat bhal para dhulabi. To enika hoise koile virus kot paibo? Virus to tai ekla berai berai na ahibole nohoi to. To he nijor careless hoina manu ke chua chui kurile, social distance maintain na kurile, titya virus ahe. To manu ke blame kurile bi eku kam nai. Virus tu jabole bi nohoi. Tui manu ke blame kuri ase, etu eng, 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 pek, pek kuri thakile tu ulta virus tui logote ahibo. Nijor la state la majo te, nijor la manu la majo te iman tribalism ase, ekjon ekjon ke blame kuri ase, iman discrimination hoa ase koile moi khan etia bahar te thaka khan, Nagaland la bahar te thaka khan, how do you expect ki moikhan safe hobo? Etu racism iman face kuri ase, discrimination iman face kuri ase. Nijor la ghor, nijor la mati, nijor la manu he enika tribalism hua ase, ekjon ekjon ke sawole na pare na, ekjon ekjon ke blame kuri ase. To how do you expect ki moikhan kinika yate bahar te safe hobo? Ekbar bhabi sabi o. Koa nisina, there is beauty in diversity only when there is unity, koa nisina. Itu time ase when the most moikhan itya ki bishi lagile to ekjon ekjon, we need each other. Ekjon ekjon ke support kuribi, ekjon ekjon ke cooperate kuribi, bhal ba cooperate kuribi, titya moikhan etu virus fight kuribo paribo. Are itya virus laga khan bi tahan bi bhoi ase, moikhan nisina bhoi, tahan aru lagia manu to aru moikhan para bishi bhoi khabo. Ki koa ase, etu koa nisina social distancing rakhibi, guideline follow kuribi, to enia loi to virus nalagibo to na. Virus to tai ekla toi lote, moi ahise de koina ahibole laga nohoi. To let's cooperate, let's stand for each other. Now we are getting to know ki Naga manu itu ase koi, Naga manu itu ase koi, hoile bi sabi, nijor la Naga manu la majo te bi unity nai koa tu moikhan jani ja ase. Ekjon ekjon ke blame na kuribi, ekjon ke itu itu, let's not poke, let's not point at each other, let's not point fingers at each other. Ekjon ekjon karne khara kuribi, ekjon ekjon karne voice out kuribi. Itu moi kobole mon ja ase. And then, aru coming back to this stranded people, ita bahar ba kun kun ahise, bahar te puria khan, bahar te job kura khan, bahar te nijor nijor ki kuri mon ja ase, tahan la sapna kheta khan, tahan la dream kheta khan. The main problem here is Nagaland te opportunities nai. Itu youth khan karne job opportunities nai. Ajikali youth khan iman talented ase, iman skill ase, and then they have so many talents. Hoile bi Nagaland te platform nai. Nagaland te platform nai hi nai. Unemployment rate bi bishi ase. Itu karne kunba tu bishi bhag tu bahar ja ase in order to look for job, tahan family ke support kuribole, modeling hobi, ki ki hobi kuribole, entertainment la field phane explore kuribole tahan ja ase. To we can't really blame them. Moikhan itya bahar, Nagaland te thakina bahar jaise koile, when we are exposed to city life, chances ase ki moikhan kitiaba tu rasta bi ulta palta jai jai, tera mera jai jai. Hoile bi, like, life tu, it's all about experiencing. To experience, new things experience kure, kuntu right way ase, kuntu wrong way ase, moikhan aste aste jani jai. But without learning, without experiencing tu moikhan najane. Etu karne bishi bhag moikhan Nagaland youth khan moikhan bahar especially jane moikhan city life te expose hoi jai, and moikhan karne first time ase. Etu karne moikhan bishi bhag ulta rasta jai jai when we go a wrong way because of that, and we can't really blame that. Etu moikhan human nature ase, and then if they are wise enough, aste aste eventually tahan shiki jabo. Itya moikhan jani ja ase, what we learn from this pandemic is bahar te manu bishi aha tu moikhan handle kuribo na pari ja ase. The only way to solve this solution in the coming future te moikhan etu ki dimag te rakhibo lage koile tu government khan corruption tu ase, sob jaga te corruption thake thake, hoile bi morom pa development te focus kuribi. Private enterprises khan, local business khan, give them chance. Moikhan Nagaland is very rich in resources. Moikhan resources te bishi rich ase, but we just don't know how to make use of it. One major problem bi ase ki etu mentality. Moikhan la mentality ki moikhan chutu mutu kam kurile moikhan manu ke poke kurile bishi expert ase. Naga manu khan manu ke poke kurile, manu ke piche te enika tani bole bishi expert ase. To chutu mutu kam kurile bi, "Etu ki ase? Etu mi," ena hoa pra bishi youth khan tahan sorom khai. To if we change our mentality, manu chutu kam kurile bi, "Oh, bhal kam kuri ase, kuribi, encourage kuribi." Bahar te jane 20, 30,000 kamai hoile bi rent te, kha swa lo te 10, 15 jai jai, to moikhan ki kamai? 8, 9,000 e kamai bishi bhag to. To Nagaland te bohina 8, 9,000 kamai bhal ase, bahar te jaina 10, 15,000 kama pare. So let's encourage each other. Etu mentality morom pa change kuribi. Etu chutu mutu hoile bi kam hoile bi kam tu kam ase. Nijor la pet palibo para tak tu kam tu kam ase. Ghor te bohina ene misa misi phaltu mudu kaina ena bera thakibi, auto hoile bi chulabi, auto hoile bi chulabi. Etu hoile bi bishi dangor kotha ase. Nijor pet palibo para tak tu. Also, government khan ke moi kole mon ja tu, thik ase, to development sob dibo na pare, sob building uthabo na pare, at least, at least rasta tu banabi o. Koi koi na bi alchi lagise o. Rasta tu banabi o. Rasta banaile tu ki hoile bi sob transportation te depend kore. To ekbar etu rasta bhal hoise koile tu business hobi, local business hobi, ki kutu kutu phane hoile rasta tu sob khuli jabo. To morom pra. Aro yate quarantine center na banabo, yate etu na banabo, etu na kuribo, me, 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 me kura khan. Etu na, Virus tu tui usor na jale tu tui logote na lagibo ho. Quarantine center la usor te na jabi tu na lagibo ho virus. Aro kun kun volunteer hobi, kun kun tate kam kuri ase, kam kura piche te koa nisna hath bhal para dhulabi, bhal para sanitize kuribi to virus lagibole chances bishi komti ase ho. Moi tu ki jaga na dibo, etu ki na, to kote jabo? Kote jabo quarantine center, kote banabo tu eni bhabi to koa nisna tu usor ja, quarantine center la usor te na jabi to virus tu logote na ahibo. Na ahibo. Na ahibo. Quarantine center na banabi, etu na banabi, etu na banabo. Kam na thaka. Acha, to aji karne imane hobo neki? Imane ko neki? Muk bi bikhai ase. To koa nisna, let's support each other, let's cooperate. The most important thing right now is ekjun ekjun ke cooperate kurile we can fight this virus together. Etu karne moikhan unity thakibi, ekjun ekjun ke support kuribi, and then let's cooperate. Government la guidelines, proper guidelines follow kuribi, ene hoile moikhan virus fight kuribo paribo. Aro moi etu koa tu moi putani bi kura bi nohoi, moi manu ke dhamka bi nohoi, moi manu ke etu kuribi, moi bhal ase koa bi nohoi. Moi, I'm just making use of this platform because I have audience. I'm just trying to make the right use of the platform I have right now, because now, right now, moi, I can be the voice of my people, no? To I'm just trying to stand for my people. Itu karne, hoi, ki misa ko, rasta te log pabi, mara mari kuribole sikri to na paribo moi. Moi laga size, ki jane, pare bole bi pare. Moike ekta thapor mare to moi giri jabo. Hoile bi, itu kotha to itu nohoi. I'm just making, koa nisna, I'm trying to make the best use of my platform. Aro moi unity koise hoile bi, kunba tu, aro kunba tu ahibo pare comments te, unity la kotha koi hoile bi Moko ke diss kure, Zoni Mong ke Tetso sister. Itu Zoni Mong, Moko, Tetso beach te nahibe. Itu alag ase, those are just entertainment. In order to entertain you guys, to entertain thakibi na, ki iman bi complain kuribo. My name in the wall behind, that we'll talk about that in the next video. So that's it for today's video. Thank you so much for watching. If you like it, make sure you like and subscribe, share. Aro yeah, in my previous video, kunba koi thakise ki, bhal ase koile tu manu, tu ena koile bi subscribe kuribole ase, like kuribole ase, share kuribole ase. Moi la khushi ase, moi kobole mon jai koile kobo, aro itya bi kobo, like kuribi, subscribe kuribi, share kuribi. Thank you for watching. Bye.